piltir í París og borgin og vaknar við bjöllur Notre Dame. Þar bakar hans brauða, borgarinn saknar þegar bílur í Notre Dame. Þá er stórklukkur hæstar svo hljóma og hljóðaða smáklukkur fram. Þá sögðir sál borgar sem þarna orgar klingi þeim klukkum Notre Dame. Hlustið. Er þetta ekki fallegt? Öll þessi blæbrigði og mörgur raddir. Þið vitið þó að þær hringja ekki af sjálfu sér. Er það ekki? Nei, kjánum þinn. Þarna, efst uppi í klukkuturninum, býr dularfullur hringjari. Hvaða fyrirbrigði er það? Hver? Hvað er það? Hvað? Hvernig komst hann þangað? Hvernig? Klópin skal segja þér það. Her kemur saga. Sagan um mann og ófresku. Dimmt var um nótt er nú, segir frá, nærri brú við Notre Dame. Takka þið í, við sjáum. Sösljúðurinn. Tækingar fjórir þar fleginu réru og földu við Notre Dame. Það er gildinni fyrir þeir eru fældi Parísar. En í gildru þeir voru þar gildir og þeir góndu á læðast nú fram. Þar er tröllkall með tærnar sem tegði út klærnar sem tröll. Kári dómari. Sem tröll í Notre Dame. Dómarin Kári veröld vildi verja móti sinn. Nýð og ílsku nálgast fannan nem í eigin mig. Færi þetta sígunahyski í dómshúsið. Þú þarna, hvað er það að fela? Án efa þýfi, takið það af þeim. Þú flúði. Kornabalur. Ófreskja. Stans! Öskraði verkið djáknin. Þetta er illur ári. Ég send hann til síns heima í helvíti. Saklausu blóði nú hér er út helt yfir helga Notre Dame. Ég er saklaus. Hún flúði. Ég elti. Nú verður á þig allri skuldinni skellt hér við skör á Notre Dame. Samviska mín er þeim. Logið getur það gæðingum þínum. Þína góðmennsku bera mátt fram. En þú aldrei skalt sleppa en útskúfum hreppa eilíf. Nú hér við auðlít Notre Dame. Og svo loks á lasta ævi lengst við völd og krjá. Fór nú Kári að óttast ódauðlega sá. Hvað ber mér að gera? Að annast barnið og alað sendið eigið. Hvað? Á ég að sitja uppi með þannan vanska? Gott og vel. En láttu hann það búa hjá þér í kirkjunni. Búa hér? Hvar? Hvar sem er. Láttu bara lokan inn í láttan engan sjá. Í klukkuturninum kannski. Hver veit? Vegi drottins eru órannsakanlegir. Einhver tíma árun skerpið eflaust nýta má og helst mér hjá. Og Kári gaf barninu grimmilegt nafn. Nafn sem merkir hálf menni, Quasimodo. Hér kemur ein gáta að giska rétt á gjalla klukkur Notre Dame. Hver nú gerpið, hver maður það?
klukkur, klukkur.